Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian yang kelima daripada kewajiban suami kepada istri, yang kelima adalah muasyarah bil ma'ruf, yakni menggauli istri dengan baik pada perkataan dan perbuatan dan perhatian. Firman Allah Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," Surah An-Nisa ayat 19. Artinya, pergauli istri-istri kamu dengan ma'ruf. Nah, di dalam Al-Quran, surahnya surah An-Nisa, ayatnya ayat 19. Nah, di situ ada perintah Allah kepada urang nang beisi bini. Apa perintahnya? "Wa asyiruhunna." Artinya, pergauli istri kamu, kawani istri kamu, pergaulinya bil ma'ruf, dengan sesuatu yang bagus. Nah, di dalam tafsir, ma'ruf itu apa? Ma'ruf itu, jar, bil ijmal. Ijmal itu artinya membungasakan. Bil ijmal fil qauli, membungaskan pada perkataan. Artinya, laki jangan kasar muntung lawan bini. Laki itu baucap lawan bini itu jangan kasar, jangan nang bungul, bangsat, satuit, satua, apang-apang, kampang, macam-macam. Nah, itu kada boleh muntung kasar lawan bini. Jadi, lawan bini itu, satu, jaga pamuntungan, jangan kasar. Lembut-lembut, bungas-bungas. Apalagi ijmalnya, wan nafaqati, dan inya membagusakan fin nafaqah, pada masalah nafakah. Kewajiban laki tu nafakah, memberi makan. Wal mabit, dan mamalami. Nah, jadi mangumpuli itu wa asyiruhunna bil ma'ruf. Jadi laki itu baik pada perkataan, baik pada nafakah, baik pada mamalaminya. Nang tiga buting itu di dalam tafsir. Nah, cuma ulun ada yang senang sambungan ayat, sekalipun kada tertulis, cuma di situ ada tamimil ayat. Nah, di dalam Al-Quran itu sambungannya, "Fa in karihtumuhunna," apabila engkau kada senang, benci lawan istri-istri kamu. Nggih, anu, kamunya kamu urangnya banyak, paksa ai istri-istri lah, sekalipun saikung-saikung itu nah, jadi kamu jadinya sama itu. Jadi, fa in karihtumuhunna, apabila kalian-kalian, nah, berarti kalian-kaliannya banyak gitu nah, kada senang, benci, muar bahasa kita, lawan istri-istri kamu, kalian, itu di dalam tafsir, fasbiru alaihinna, hendaklah sabar kalian atas kalakuan bini. Fasbiru alaihinna. Sambungannya, tafsirnya, wastamirru fil ihsan ilaihinna, dan teruskan oleh kalian berbuat baik ilaihinna, kepada itu istri-istri kalian. Jadi, sekalipun bini pemuntungan kasar, sekalipun bini kalakuan kada bagus, nang maulah laki kada nyaman hati, anu, jadi laki kada usah gin dilawan. Kalau ai umpama takana tinggi suara bini, apalagi mahir tinggi bedahulu jua. Bini ini kan dasar muntungnya tabanyak. Kada usah gin dihitung. Ada di dalam kitab Irsyadul Jauzain, bari di pondok dibaca tu, petunjuk dua suami istri. Ngaran kitabnya Irsyadul Zauzain. Jadi ada seorang laki-laki datang ke Sayyidina Umar maaduakan masalah rumah tangga. Bininya rancak ngomel. Dita, apakah pemuntungan? Lalu handak mengatuk rumah Sayyidina Umar. Sakalinya bunyi bericau. Tahulah bericau, tahu ayo bericau. Bericau tu bericau pang. Bekancangan gitu nah, bericau nyaring didangar. Sakalinya Sayyidina Umar dimamai bini. Hen Umar ta, kita ni pulang am Umar kada. Jadi handak mangatuk tu bepikir, ih, aku ni maaduakan masalah bini ke Umar. Umar gin sama ai jua. Inang bulik gitu tu. Rupanya Umar itu entah tahu atau apa, ada urang di luar, lalu dikawai Sayyidina Umar. Jadi ujar Umar, napa ikam? Kada papa ai, kada jadi, sama kita nasib. Itu di kitab. Berarti bebinian itu munya ngomel dasar gawiannya lalakian ai. Nah, mana nang anom-anom nih, nah kalau tuha pengalaman sudah. Nah, jadi sama itu barangkali. Jadi munya bini tu tatinggi suara, napakah tapadas pandir, ya kah? Anu, turuti pantun aja. Ada kalau pantun bahari, kalau ada jarum yang patah jar, jangan dibuat di dalam peti. Kalau ada kata-kata nang salah, nang manyakiti hati, jangan dibuat di dalam hati. Masuk kanan, keluar kiri. Ujar Didi Mizwar bahari, mat angin, anggap angin. Angin aja, angin aja. Biar lalu inya. Nah, jadi masuk kanan, keluar kiri. Jangan masuk kanan, turun ke hati. Nang kada bagus lah. Kena hati kita buruk. Kena hati kita sarik. Itu ta. Munnya perlu masuk kanan, keluar kanan. Ada kalau istilah jadi pembakal, munnya jadi pembakal, jar syaratnya satu, betelinga tuli. Berarti masuk kanan, keluar kanan. Beri maras jadi pembakal. Hanyar manukar kandaraan, sambati urang, han, jar pembakal, duit rakyat. Padahal pembakal hanyar bejual banih. Nasib jadi pembakal. Hanya tuhmah tu kalu lah. Dipadahkan duit rakyat, ya pembakal, aku bejual banih. Nah, jadi oleh karena itu satu, sabar, sabar. Nah, sabarnya itu pulang wastamirru fil ihsan ilaiha. Jangan disatup, jangan disatup. Jangan nang napakah kitanya, senyum kitanya, pandir manis kita. Tadi kan kita disuruh wa asyiruhunna bil ma'ruf. Sama ini aja, jangan balas dendam. Kawakah maamalakan itu ta? Jangan balas dendam. Munya bini nyaring pandir, kada usah balas dendam. Dintu nyaring jua umpama bini kasar, kasar jua. Itu ular ngarannya. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah susunan Imam Al-Ghazali, melajari kita bersosial, bermasyarakat, betetangga, termasuk bekeluarga. Manusia itu bagi tiga. Satu, manzilatul malaikat. Ada manusia itu menampati malaikat. Dua, manzilatul jamadat, menampati benda mati. Batu, benda mati, ya kah? Yang ketiga ada manzilatul hayat, menampati ular. Nah, malaikat napa malaikat? Malaikat tu munnya ada urang kada senang lawan kita, kita kada usah gin balas, urang tu kada sanang. Pinta. Urang kasar, kita lembut. Urang marangut, kita kurihing. Ya kah? Urang membuang muha, kita cangangi urang. Ya kah? Urang kada manyaru, maliung munnya basaruan, kita sarui. Jadi jangan ada kada senang tu, jangan ada. Inilah barangkali ngarannya manzilatul malaikat, menampati malaikat. Malaikat sama itu. Entah. Jangan rangut balas rangut, jangan kasar balas kasar. Itu ngarannya ular. Mun kada tahan jadi benda mati barang, marangut kada, kurihing kada, ranai. Nah, itu langkar jua tu ranai itu. Jadi paling kurang ranai lah. Pinta, jangan jadi ular. Apalagi sawat memukul bini, ya kah? Menyimbur bini lawan banyu panas. Gitu. Ada makhluk nang kaya itu. Nyam urang sarik tu lakun kaya kaapian saka. Nah, gitu. Yang maras itu tuh, ya jar ulun tadi, jangan bini, kucing aja masuk tarabang kucing. Salah jam masuk, urang jam makan, jam bakalahi. Nah, jadi sama itu. Jadi akhlak itu penting luar biasa. Jadi sama ini aja, ada cara metode supaya kawa sabar lawan bini itu ada. Kayapa caranya? Caranya di ujung ayat. Apa ujung ayatnya? Fa asa an takrahu syai'an. Barangkalinya engkau benci, kada senang dengan sesuatu ada di bini. Syai'an itu entah perkataan bini kasar, entah itu kelakuan bini nang kada bagus, ya kah? Muha itihi masam, mirip binjai. Tahu jua di binjai. Gitu ta. Asam kamal lah. Atau belimbing tunjuk. Muha tu masam, kada nyaman dipandang, abasa wa tawalla. Abas tu masam. Gitu ta. Kadada manis-manisnya. Dintu urang sarik tu dintu kalu lah. Dipandiri kada mahirani, maraju ta. Gitu ta. Jadi munnya ada sesuatu nang kada senang, inggih, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Allah menjadikan fihi, pada sesuatu yang kita kada sanang lawan bini kita tah, entah pemuntungannya, kelakuannya, tingkah lakunya, ya kah, maulah kita kada senang, wa yaj'alallahu fih khairan katsiran, akan kebaikan nang banyak. Apa kebaikan nang banyak? Satu, kita dapat pahala nang ganal mahadapi bini nang seper cerewet, seper penyarikan, sepernya sudah lima patah. Bisa jadi wali saudara. Itu ta. Umang ini nih laki itu tanah sabar. Kita bini agak kasar, bini kelakuan kada bagus. Mengapa gerang? Di kitab itu jar ka istihqaqi sawabil jazil. Si laki itu berhak mendapat pahala nang banyak, pahala nang ganal. Karena lil ihsan ilaihinna ala khilafi tab'i. Karena nang laki tetap berbuat baik atas menyalahi tabiat. Biasanya munnya manusia itu jahat lawan kita, tabiat kita tuh handak balas jahat ta. Ini merangut nih. Tabiat kita tuh handak rangut balas rangut, dintu kalu nang puas tuh. Puas tuh dintu belawan itu nah. Gitu tuh. Munnya kada belawan kada dipadahkan bincung. Apalagi ada nang mamanasi mengompori, pai bincung nih jar. Kada wani. Ini bebuhan ISTI nih, ikatan suami takut istri. Ulun ingat banget arwah abah. Ujar arwah abah, nggih. Kita kan anak kan, ngaran anak serumah lawan abah mama ya kalo. Nah, dinta melihat hal urang dua laki bini gitu. Jadi jar arwah abah, Hakun aja abah, bukan kada wani lawan bini, kada. Kada jar sidin. Kada handak bahual, kada handak bakalahi di rumah tangga. Itu ta. Napakah tahual tu lah, lalu tanyaring saikong. Nah, gitu. Kada takutan, kada, kada, kada takutan. Wani lawan bini, wani aja jua lawan bini. Cuma bini lebih wani pada saurang. Itu parah itu. Sama aja. Nah, gitu. Itu sama itu berumah tangga, saikong tanyaring, saikong jangan nyaring. Gitu ta. Saikong maraju-raju, saikong baalah. Kaya cangkir lawan piring nih nah. Galas lawan piring. Munnya galas handak mahangkop-hangkop, piring bejauh. Munnya piring handak mahangkop-hangkop, galas bejauh. Munnya bahangkop bededua, pacah. Sama itu logika berumah tangga tu, Din ta. Saikong tanyaring, saikong. Perasaan ulun yang manang tu yang bediam. Yang manang itu yang mengalah. Nya dintu hukum alamnya tu. Ulun umpat betakun lawan pian, karas lawan lamah, siapa manang? Ini kayaknya lain karasnya ini. Ini tafsir jalan lain ini. Lain jalan lain, lain. Karas lawan lamah itu yang kalah pasti karas. Si karas itu dapatnya si lamah, si karas itu berubah menjadi lamah. Kada tu bujur gitu ta. Bujur gitu ta. Anu, jangan salah paham lah. Ini kayaknya lain utak sudah. Gitu ta. Nah, jadi sama itu. Oleh karena itu di dalam kitab bil muasyarah bil ma'ruf, dengan sebab baiknya kita lawan bini atau bini baik dengan si laki, kalimat muasyarah tu maknanya saling. Asyara yu'asyiru muasyarah. Wajan fa'ala yufa'ilu mufa'alah. Artinya saling. Gitu ta. Nya terkadang ampun maaf nih kan kita bermasyarakat nih. Terkadang laki yang maulah kada senang bini, terkadang bini maulah kada senang laki. Ya kah? Pintar. Ada memberi maras bini nang mana. Napa gerang bini? Bini ni rupanya pelarian. Ada lalakian, nggih, kenalan lawan bebinian. Kenalan lawan bebinian. Sampai kana penyakit TBC. TBC itu tekanan batin cinta. Lain tuberkulosis tu lain, itu batukan tahu ai ulun. Nah, dintu lalu bedatang. Cuma nang dikehandaki, nang dikenali ini bebiniannya urang nang berkelas. Nang hidung mancung, mata galak, kaning tabal, bibir tipis, dagu balah dua, burit mengerangga. Mirip Juda Akbar lah. Inta. Andak urang mahar larang. Siapa? 100 juta. Beundur kuitan lalakiannya. Kada tahan nakai 100 juta. Baras haja mahurup. Nah, iya am sudah am. Ini ngarannya kada tarukui di jujuran, padahal lalakiannya bahandakan lawan babiniannya. Lalu kuitan lalakiannya ini rasa sangkal jua hati, kaya kada payu anak saurang, lalu badatang ka lain. Tarima urang. Tarima urang. Yang maras itu yang jadi korban babiniannya lah. Ini ngarannya pelarian. Jadi pian malam pertama itu lalakiannya tuh kadada mahirani pang ke. Itu gin lalakiannya masih be-SMS-an lawan nang kada jadi. Ai, cinta pertama. Yang menangis siapa nah? Yang menangis bebiniannya. Cuma bebiniannya nih sabar banget. Sabar banget. Tatap aja manapasakan ke baju laki. Tatap aja memasakakan laki. Tatap aja bakti lawan laki. Sekalipun kada digatuk-gatuk urang. Sayangnya mubajir. Cuma kada kawa ai hati urang ka lain nih, Bapak. Handak kada tahan jua. Cuma minta pendapat ka kuitan, minta pendapat lawan paguruan. Ternyata jawabannya sama, fasbiru wastamiru. Sabar, selalu berbuat baik. Sabar, selalu berbuat baik. Biar ja addabatni al-ayyamu, mendidik akan aku oleh hari kaina. Ternyata berjalan masa, rupanya si lalakian ni mulai witing tresno jalaran soko kulino. Pas jua kajawanya ta. Witing tresno jalaran soko kulino. Rupanya, wai baikan biniku ni lah. Marasnya inya, aku ni zalim lawan inya. Nah, dintu rupanya tumbuh cinta, mulai sayang. Wahini berapa ikung dah anaknya? Nah, jadi mudil apa yo? Bil muasyarah, bil muasyarah tuh nah, tanqalibu al karahatu bil mahabbati. Dengan sebab kita sabar dan terus berbuat baik kepada laki nang kada katuju lawan bini, atau kita paling, atau bini nang kasar lawan laki. Jadi ulun ni manamui makhluk nang kaduanya tu manamui. Tadi kan kisah bebiniannya nang memberi maras. Ini lalakian kan ada jua. Datang ke rumah seminggu kah, setengah bulan kah, datang ke rumah membawa butul Aqua. Imbah kawin, imbah kawin. Sekalinya belum lagi bekisah menangis. Nah, dalam hati ulun ni pengantin ni apa ngini nih? Ni bisa kada bebaikan ngini nih? Kenapa gerang kada bebaikan kah? Inggih, jar. Nah, dintu ta. Ulun guru ai seminggu sudah. Nggih, cuma ulun sandang guru ai, ulun supan lawan kuitan. Inta, ulun sandang gitu nah. Bebiniannya guru ai kada hakunnya. Nya bujur ai sakamar, cuma kada saranjang. Nya guru ai guring di bawah, ulun di atas. Ulun pernah ai turun ke bawah, inya naik ke ranjang. Kena ulun iringi ke ranjang, inya turun ke bawah. Sampai subuh turun naik. Han, beri maras lah. Ada jua ulun terdapat nang lalakian nang nasib kaya itu tadi bebiniannya. Nah, dinta ulun beri ai banyak. Cuma ikam bagus-bagus kalakuan lawan bini ikam. Isbiru alaihinna wastamiru bil ihsan ilaihinna. Sabar ikam kalakuan bini ikam nang kada kawa digatil-gatil, kada kawa digatok-gatok ngintu. Wastamiru bil ihsan. Ikam terusakan ja berbuat baik. Unjuki duit, ya kah? Bawai ka pasar Batuah, bawa mami ayam membakso, bawa ke pantai Asmara. Nya kena witing tresno aja kena. Ya kan cinta itu ada dua, ada cinta qahriyah, ada cinta itu ikhtiariyah. Ada cinta itu spontan dengan pandangan pertama, ada cinta itu ikhtiariyah, diusahai. Kalau cinta lawan duit kada dilajari gin sakoleh. Siapa kada katuju lawan duit nah? Iya kala, jangan nang malihat nang picak gin pinandu di duit. Ya nang tulisan nang pijat berijazah ta. Berarti kan tahu di duit inya. Itu ta. Ya nang benyanyi di pom bensin ta. Berarti inya tahu di duit ngarannya. Siapa kada tahu di duit? Itu kada dilajari cinta gin cinta, itu sunatullah ngintu. Lawan anak, lawan bini, siapa kada sayang lawan anak bini? Binatang gin sayang lawan anaknya. Itu qahriyah ngarannya. Itu alami dari Tuhan. Nah, sekarang kita ada cinta ikhtiar, termasuk mencintai Nabi kita Muhammad. Ada usaha-usaha nang kayapa hati kita tuh jatuh cinta. Jangan biarkan hati ini tidak mencintai Nabi Muhammad. Dintu jua tadi teh, sekalipun inya benci lawan kita, benci itu bisa berubah menjadi cinta. Kuncinya dua, Sabar lawan tetap berbuat baik. Kuncinya dua. Maka si benci berubah menjadi cinta. Apalagi benci itu, jar kakanakan, benci benar-benar cinta. Muar, muar itu mungkin aku rindu. Ujar. Kada usah dicatat gin lah. Catat banget ya, kakanakan mahapali banget itu. Jadi kada usah urang, biar aja urang muar dengan kita, biar aja urang tuh benci dengan kita, dengan satu saatnya, yang penting kita sabar, yang penting kita jangan balas dendam, baik kata-kata kita, kelakuan kita, senyum kita, si benci itu berubah cinta. Muar itu berubah rindu. Tanqalibu, fatanqalibu al-karahatu bil mahabbati. Tertukar, inqilab. Nya, mangapa hati kita ni bahasa Arabnya qalbun. Qalbun tu kan hati. Qalbun tu artinya sama ini nah. Nah, nah, tu qalbun babulak balik. Hari ini benci, bulih jadi isuk cinta. Isuk cinta, bulih jadi besoknya benci. Itu sunatullah itu ta. Itu hukum alam. Di tata. Ulun umpat batakun yang sudah kawin, nang berumah tangga, nang tuha. Pian pernahlah di dalam berumah tangga, pernahlah satu hari, bukan hari-hari, satu hari pernahlah kada senang dengan bini? Laki, laki dulu, laki dulu. Jadi, umanya langsung menyambar. Ini pertanyaan untuk lalakian. Gitu. Sekali dulu, sekali. Anu, bebinian barang bedahulu nah. Iya, bebinian. Oh, bebinian. Nggih. Pian berumah tangga bebinian ai lawan laki. Pernahlah kelakuan laki atau pemuntungan laki nang pian kada senang? Rancak jar. Ulun bisa banget maubah-ubah. Nah. Lalakian pulang, lalakian. Lalakian begaul lawan bini, berumah tangga lawan bini, sarumah lawan bini, pernahlah tadapat satu waktu, anu, kada senang lawan bini? Pernah. Berarti pahamannya sesuatu yang benci, sesuatu yang kada senang, sesuatu yang sangkal, yang datang di hati itu wajar. Yang kada wajar itu sesuatu yang kada senang kita aplikasikan, kita terjemahkan. Ke mana menterjemahkan? Ke tangan. Jangan. Hati ini munnya kada senang, hati ini munnya benci, jangan terjemahkan ke tangan. Terabang panci. Takaluar inya takajut urang lalu. Sakalinya di rumah bakalahian. Nah, di tata, laki jangan menampar. Ya kah? Laki jangan meninjak. Itu ta. Jadi benci itu silih berganti. Al-arid ma jaa wa dhahaba bisur'atin. Sifat aridi, sifat yang mendatang, itu sifat itu mendatang di hati kita, inya kaina dhahaba wa dhahaba, dhahaba tu hilang. Jadi oleh karena itu munnya ada kada senang itu biasa aja. Dinto, anu, normal-normal aja, entah apakah pandir takana detik tadi, jam tadi, hari tadi agak kasar. Anu, jangan masuk kanan turun ke hati, anggap lalu aja, normal lah inya. Itu ta. Bini dak pernah kada senang lawan laki, laki kada pernah kada senang lawan bini. Pertanyaan satu, sarumah aja lah, sekamar aja lah, nih, seranjang aja lah, nih, mandi aja lah malam Jumat. Jadi benci itu wajar, kada apa-apa, itu biasa aja, sunatullah juga kita. Nang jengkel-jengkel, nang kada senang, yang kada wajar itu kada kesenangan kita di hati itu, handak kutalak kah? Itu yang kada bagus. Tampiling kah? Itu yang kada bagus. Gitu. Atar bulik kah? Itu yang jangan. Jadi kesimpulan, fasbiru alaihinna wastamiru bil ihsan ilaihinna. Sabar dengan kelakuan bini, tetap berbuat baik lawan bini, jangan dandam, jangan. Ulun membaca tarikh, membaca manakib Sayyidina Abu Bakar. Jadi Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar nah, ketika ada hadisul ifki. Hadisul ifki itu cerita dusta. Ujar urang wahini napa ngarannya ta? Huak, huak. Iya, sama itulah. Cerita bohong, cerita dusta. Apa cerita dustanya luar biasa? Dipadahkan urang Siti Aisyah ini selingkuh dengan Safwan. Karena Siti Aisyah tuh kan di kitab itu jar tertinggal waktu peperangan. Sangkaan ada di dalam sakadup, di dalam rurumahan nang di atas unta tuh nah. Siti Aisyah tuh entah bekamih kah apakah, lalu tertinggal rombongan. Untung ada sahabat Nabi namanya Safwan tadi. Nah, si Safwan ini nang membawa Aisyah sampai ke kota Madinah. Di sinilah kesempatan orang-orang munafik mengisukan nang kada bagus, menghancur rumah tangga Nabi Muhammad dengan Siti Aisyah, dipadahkan Aisyah selingkuh. Namanya hadisul ifki namanya, cerita dusta. Nah, ternyata nang umpat memandir, umpat nang omong kahulu kahilir, menjadikan buah bibir itu ternyata ada keluarga Abu Bakar saurang. Nah, muntung ember. Tuang ka situ, tuang ka situ. Nah, muntung ember. Nah, bakisah. Tahu Abu Bakar. Padahal saurang setiap minggunya, setiap bulannya dianjuri baras, dianjuri duit. Karena Abu Bakar tuh sugih pemurah. Jadi keluarga nang susah dibantu sidin. Jadi waktu itu sangkal Abu Bakar, ngaran manusia tuh kan wajar sarik. Ya kah? Ketika itu ampih Abu Bakar maunjuki baras, ampih Abu Bakar maunjuki duit, ampih. Sakalinya ditagur oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi Muhammad, anu, kada kaya itu mahadapi urang nang jahat lawan kita. Kayapa gerang mahadapinya? Tatap aja barii inya, tatap aja berbuat baik lawan inya. Sakalinya, inggih Nabi, ulun tabawa hati Nabi, ulun tabawa perasaan, baper kah jar urang, handak dandam, handak sarik, kada bisa berterima kasih dintu kalo. Nah, imbah dibari sakalinya minta ampun, ampun Abu Bakar, ulun janji kada maulangi lagi. Keluarga pian baik, pian baik lawan ulun, ulun jahat lawan pian. Nah, ternyata si nang kada bagus itu berubah menjadi bagus. Yang penting sabar, selalu berbuat baik. Sama itu kaidah hidup. Nah, sama itu. Nah, jadi kesimpulan, wa yaj'alullahu fihi khairan katsiran. Ada lagi yang kedua. Yang kedua ujar ulama maartii khairan katsiran tuh nah. Napa gerang? Bulih jadi dari bini nang cerewet tadi ya, nang kelakuan kada bagus tadi, karena kita sabar, bulih jadi kena lahir anak-anak nang saleh daripada mamanya nang intu. Kita kada tahu. Kita kada tahu. Satu, manusia bisa berubah. Dua, kita kada tahu akan datang ternyata inya menguntungkan ke kita. Satu, Pahala dengan sabar, pahala berbuat baik, dan nanti harinya boleh jadi kena melahirkan anak-anak kita nang pintar-pintar, nang cerdas-cerdas. Anu diarit. Ada kaidah, kaidahnya sama ini. Ijtama'a, apabila terkumpul, al makruhu, sesuatu yang dibenci, wal mahbubu, sesuatu yang disenangi, minha, daripada bini kita, atau minhu, daripada laki pian, ya kah? Jawabannya, gullibal mahbub, dimanangakan mahbub yang dicinta. Anu, api dengan banyu munnya takumpul siapa manang? Api lawan banyu yang takumpul siapa manang? Banyu. Siapa kalah? Api. Ya kah? Karas takumpul lawan lembut. Ini pangarasan, ini lembut. Siapa nang kalah? Karas. Siapa nang manang? Lembut. Itu sunatullah itu. Sunatullah. Jadi munnya bakalahi laki bini, baik itu nang laki, baik nang bini, kan bakalahi itu berarti rahatan makruh atau sesuatu yang nang kada disenang timbul. Sama ini aja, anu, ketika saurangan bini hanyar kasar, buka album, album kawin atau album nang lain nah, atau di HP nah foto. Ma, biniku baikannya lawan aku nah, ada gambar naik udung-udung di Murjani. Umpama contoh, supaya jangan ampih sarik, supaya jangan ampih muar gitu ah. Gitu tuh nah, itihi besesuapan, itihi cinta, atau itihi anak, itihi anak, itihi anak. Jadi anak itu memperpanjang jodoh, itihi anak, itihi mata anak nah, nah. Ini penyarikan pemamaian. Ayo kekanakan, abah kada tahan lagi lawan mamamu ne. Ikam umpat siapa? Ujar kakanakan, ulun umpat mama. Ikam penengah? Umpat mama. Napa gerang jadi umpat mama? Pian penyarikan. Bungsu, ikam pang bungsu? Ulun umpat mama jua. Napa jadi umpat mama? Mama pemurah, pian pemalar. Ujar nang kuitan nang laki, aku kaitu umpat mama ai jua jar. Kada jadi bapisahan. Nah, di data. Jadi nang panyarikan tuh kalah, parangutan tuh kalah. Ya kan, nang pangarasan tuh kalah. Asal kita sabar, selalu senyum, selalu lembut, selalu baik. Kuncinya itu. Kuncinya itu. Artinya hidup ini harus belajar nang kaya Tuhan. Tuhan ada bisi dacing kebaikan, ada bisi dacing kejahatan. Siapa nang tabanyak baik, taringan maksiat, urang itu ahlul khair, urang tu surga. Ulun umpat betakun, kita berumah tangga, kira-kira bini itu banyak baik atau banyak maulah sangkal? Baik. Menapasakan baju hari-hari, memasakakan hari-hari, menggaduh anak saurang hari-hari. Dangarakan ulun lalakian nang hadir nah. Hukum fikih, bamasak, basasapu, batatapas, kawajiban laki atau kawajiban bini? Oh, nyaringnya bibinian. Langsung menyambar banget. Kawajiban laki, betul. Jadi sebenarnya kita lalakian, kita kewajiban betetapas. Bebinian itu duduk manis jadi ranjang sebuting. Itu hukum kita, hukum agama kita. Nah, cuma si bini wajib taat lawan laki. Jar laki, ding, sudahkah bemasak? Lawan jua ada istilah hukum gono gini, harta itu bagi dua karena bini umpat lapah, apalagi di hulu sungai. Ulun jujur, ulun melihat abah, ulun melihat mama, yang paling lapah perasaan ulun mama. Mama sungsung bangun pukul 4 bemasak sidin di dapur. Ya kah? Kaina sembahyang subuh bajamaah, tuntung bawirid kaina makan. Kena basuh piring, merandam tatapasan, batatapas. Abah sawat haja baruku mangupi. Hen, nyamannya hidup jadi lalakian. Mama basisimpun, kena pukul 7 kena turun ka pahumaan. Laki bini sama tu, pukul 11 kena bulik pada pahumaan. Abah imbah mandi-mandi maluyuk katapasan, mama nang batatapas. Kada mungkin sama pada manuyuk, siapa tukang tapas? Abah kawa barabah mahadang juhur, mama bapikir di dapur pulang makan tanghari. Tuntung makanan kaina turun pulang pukul 1, pukul 5 bulik pulang pada pahumaan, pikir sembahyang pulang, pikir makan malam pulang, ya kah? Kaina makan habis isya balilipat mama nah, balilipat. Abah santai ja. Berarti yang paling lapah siapa? Mama. Kena tuntung balilipat, kena guringan, mama pulang diperkosa. Artinya sama ini lalakian ai, jangan panyarikan lawan bini. Tabanyak bini lapah pada saurang. Han, dengarakan. Bebinian gitu beucap di belakang tuh. Nah, kemudian yang keenam inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi. Mudahan ruhui rahayu rumah tangga. Amin ya.